tires chiwili baro chisimiti chubagachi kurwase chi company au egati ebintu binde binge byubwagachi mwigo mbabwa chi boards muna chiri cha MDF egati ebintu binde ebinge asinsamu y'ebintu by'enyumba mkonya bale chi mattress chechingencho chonse nabigechiro cheche size au mbabwata chitangi chechi size au mkonya bale boigo ebintu byokulya muna bono amabuta y'echingeni kurwase chi company au amasi ya mandasi kurwase chi company au ayayokoruga chichumbi chisukali egati ebintu binde byobotomeki oru superstores igababwa tobo korelyo buya chingatoko bule bintu asetukeye mpwate customer care ilyego segasekera chi customer buya chingaki bakobora ebintu igababwate chigali echo chikokora obusumbi busapi chingaki kwagulire ebintu biga uchande onsi aliasorabe igobagotoka ine yo mucho busongo ase nyumba ya JM Towers amene duka ya Safaricom ine yo mucho kisi asamange bakere simgwetera sechi namba chabo 0111161500 gosen 0111116150 gosewetera senambele 0111161502 Oru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Manchomo rigaria Ogetembe TV chidagika ibere choka chia butokirigoro yechinsa inye chia bona butuko karibu sana hase ekionga chinsa nya senchira yobo ikenu tujara ko batoko rigaria na gosanga ari abariki baito bamangana banyara ko bago tosangaria semambe yarenge ntambe kurwa sorongo rigaro gusi account ya Nyamira ne county ya Kisii abego chi county chonse mirongene na isano na ibere nchenkoro kwa Clinton Ndigi Wilson Makori kurwa sensemo yomono bimanyero na bego DJ Atan kurwa studio ya Kabere kwenekea marogini chibichango chara senchira rengia karanso Kebono, abena intui komoi. Karibu sana, naendo mwancho mwadigaria wane kionga chinsa inye togo cha kakuruase ekenyoro kia Nyamage kutoka se wodi ya Marani bunge ya Kitutu cha North se county ya Kisii maiga ya mate yumotakano yomo asirita Janet Bochere koba se kegetambe tabwati nyumba ingia nigobono irene kia kokera maiga yumheshimiwa Richard boso mheshimiwa Richard Okari anyara koba kagwe sokia na koboto korobo konyo buko bwagachira enyumba ingia egentokirire baraboku mwakira mbu yamono na kwenekia omogokobo asibono bate bina barabo nigo barachi gutora chinga kichingi yakira barachi kwegendaria se ubugima bwabo buri bosi Murikito Daniel Ontiri na roboti rwa senchero wikira Njengwa kero Richard Okari ndiyamono ayagwa akorira senjo na tari kama tuka mange menyete no bukendu bungi yagitari no menyete nande ko ire ne ndiyamono umuki wakorete bali bagete mbangete kinya sage ndako komentera na gogoseseni ekisambo kiri kworoge tubone ga iga bakana nyana rore kanini ese family igo ko ire ne ndiyamono osesenegu na ndo menteru kogendera kanya na atwali tindi kande ne ndiyamono amane titukoria nanjira rore bikone sana ekera nyasaye omongino yo minto amane ochande kira matuka mange aweire siko twalire abakonyi waburire wana omwana minto kali roje ande ntusinyene nere garia ekira igwete nga omo machongo minto na chandegete ni gande tinga ukatukonya ne tokanye anti yeito wana muroje na yarabire iga muroje ma iyo omwana oyo ogerete buna muroje iga igangira neringa ekenyoro yeito kya Nyamage gyonsi ase mwabita
Nyasaye numuya tuachira saya koigore nyombe yo mongno minto oyo manyire sikasa amatuka matambe ama eno tabwatie nyomba nera amenya muna bantu bande bamenyete nale gusaba iga abarai twensi asitwabeta igatoba very good example nande tigatwira na sebinyoro tomanya abantu bari baremerwe mbarabi bari batabwati egera tobakonye na barobo banyore babwenere tukusikabusio mwanchu murigeria MCA we wodi Gachuba ime yibunge ya Kitutu Masabase county ya Nyamira Mheshimiwa Henry Onsinyo Obwaya igombo wasorera nyarakoba gakora umurobiri buko bwatuka ebiegwa na bege bintu bigo chikoba konya aborkwa anamona burase grade kya gatano na limo asenchira ya moyo kwenda kuba imukirira igoro asa sector yechisemi Mheshimiwa Obwaya nigo bega bwatukire okoboria wecha sabe buri banake unanko babare oburendi abana babana muno chinga kechiga barenkaso mutmukoiga umutambe bwerusa nabego niga kwanero kubwatarana kwae okwarengete gwe chakobeka kwene kyanko bwatarana nebyombe na bega babwatani kurwa se wodi yo unenchira moyo go chiko kinya amagendro unenchiremo yogosira chisemi ase wodi ya Gachuba ime bunge ya Kitutu Masaba litkugelero omo MCA we wodi ya Gachuba omosike Henry Onsinyo Obwaya nse yo moroberio Preskila Obwaya uyobeire kogendrete asigika gietanetye 90 bono magoroba ya lero ni babwato kobokonyi wechibag nebintu bya masomo ebire byengencho uchiasa boroki wa bekirasi kya gatana limo na balia bekirasi kya gatana kabire wetania aboroki wa chimibire ne 200 na mono hawa okorabuya masomo abo unenchiremo yokoba omoyo boigo haso kogendera gwekini hasensemo ya masomo rero esa abana bari standard 6 bakwenda standard 7 in January ese school cha primary chire 22 ewot ya Gachuba abana mbare 10 kurukere school abana 220 atoriki bag chibwate bitabu chibwate geometrical set chibwate chikaramu to appreciate ebintu biria omonena atokoreire na intukoira ndrimbi yamunesa community ukona chinga kichu muskobwa nigawo haine kibuna nigabegete miroberio au boyo ko ni kibuna nigo barachiko gendera gosira aboroki wabande hange chimya kyanda mapemo mwako gocha bunencheremo boigo yokogendera gosira aboroki wakurwase chiamate chokonyora gweise abumarange amasoma batrubaine ko bwatekana no kuwarwa gwe school fees abana abunaende ko bangande in January will come up with a figure bale ta report from chiabo na bakore school na ende torenga kitoko ba post bakore no nyene sanduku na bintu binde tore if you can afford another 3000 na barabu abana abu who do it in January umongina Preskila Obwaya chinga kya sanga nigetaseni kyagetembe otabuna talibuna niko bubwate binge kolende ngwetera soko bwaterna no moyo bugwancha na babere bagokorega haso gosira chiseme boigo na soko enena no nyine chianga na kwagachira chinyomba balia bali no bolemerwa wechingencho au ona abantu bande mubwate bintu mubwate mubekera netie mutari gokonya abantu ena masome Biblia onyoro mongino rio mentere to matuko kodokura tabamoyo mokonye chubwate konyo yomine karamore komo mono ebintu kera sobo mabwane no bwanchani n'abantu baminta bamati onena antebiri ngane wango tagerera maiguna tagerera yagenda abandi nabakani ndigatie kone konde taramanana wanda gete na fam egetambo kireki ni okya umuboro monene bwaborokia baboroki wabaigam nabomenyi be wodi ya Gachuba abwaso bwamo bamwireneria ngambi yamuno na komenta buna ekigange cyo konya bono aboroki wa gotigara chi skuru eri gukinya masomo abo etwachirega igasiri tukelia rero asengenjo yobuya bwo Mheshimiwa arorire ngambuya awadi abana aba bagendeleta gukora buya mono ase wodi yaye tali loriri tangani Mheshimiwa obeire gakonya abana ekyo giasegetira abana abange bakora umukya ligara na barabo bacha ko bagwadedi no
mweshimiwa litangani to gwakira mbia mono kigendekenekia na ande kegenderere igo nigo tukumwakira ng'ambia mono asama yayo na ibirengereria biganyare ko bakagutwara anyare ko baga kubigendereri tatukonya ntutu abana baigaboka na ndagendere gokonya abana bande erinde ward yaitu ya Gachuba tonyora masoma isaine abana baitu banyare ko babagosoma abo barache ko babarai bankyo igane gati yemeroberi oboteneri kurwase ward ya Gachuba bwagendere kubeka iri kwena kebuna abarukwa bonsi nkonyora bariribwa lisaine ryo gukora masomo abo nabuna amasomoka narakorengania abanda nabataka Kulipatereka seni kia Gatembe kurega se kaunti ya Nyamira litrene nguruku Daniel Wontiri Nemono murikito Daniel Ontiri noroboti rwa senchira yobo ikirano mwancho murigeria totigarita se county ya Nyamira niko bono mwakilishi wa basubati kurwa se county ya Nyamira Mheshimiwa Jerusha Mumanyi hanyara ko bakagwe soke na kurwa uko bodi gocha saba ibori baineke hunanko baikabarange abana babo hande mono kubarinda chinga kichiga cy'umutumo ko yigo mutambe gwerusa karabra chikorera chisemi cyabo somutinyo mutangani umwako gocha abanyara ko bankore na bare chisemi cyabo bara senchirengia niko bagaro robo seme gocha saba ibori koenekia bunango tumeka bare eni berenke chinga kichiga cyo gochengero muyigo yabwese guku herinde wokuika umwako umuya mutinyo mutangana nyore ngamba bata chibesa cyo kubairira abaruko babase chiskuru muri kitopoli kapokara noroboti rwa senchira yobikirana Jinga kichiga abantu bagendete kwarinya gochengera umuyiga we Christmas amuno mwako muya barai aho nibo bagendere ko bawesoke nako baganiria amaya rayo bango muno wesoke nako baganiria umugushi amaya wakilishi wa basubati kurwa se county ya Nyamira Basubati Jerusha Mumanyi nigo nabasabeire Christmas ikija ekera mogoshe na abande kirie keke mubwate mwinyuringa nigo togosherekea asenyenchi kwiburu kwa Yesu abande kere togosherekea nigo tokwenda kanisa tuagenda gusaba abande kere togosherekea nigo toko abo murabe isiko mune familia abo murachama mune community ayonsi no gosherekea lakini ariko bayimisalende tigatosherekea soko yenda soko sasima asichikanisa cheito titukoririkira abamo bagenda musasine bali bakoira na bataka kuragera munakorangana be bankire ibona inche na sangira amanaino nabasabira amaya nasaye bubu yabonsi abalende huko nabogekere cyo niho Jerusha ganira abo bari kwani kibunango lenda bara abana babo abo barasoma timoko nabo igo ko balita kurwase chimbu chimbe asagendera ko bagusegeta umwana nyaruka gosikwa nako basemya abayibuli kwani kibunango basemya bale abana babo gwanja magimari bamenyerete naende ke togenderere tayo nimenyete abandi mbaro abasari bono igana libaro chenga abana bachirenge bimwerere abana munabona abana baita abanyarukango abana ngo turumigu bale sana nataka kuomba wazazi wakati huu mlinde watoto wenu vyema kwa sababu abana bale below 18 na abana bale vulnerable they are not able to decide by themselves so abaibuli muko badecide denda abana batebise bagwenete gutara baike batebiki bagwenete gukora niko bigagenda ko bagosemya abana kwene kibunangwe bwatokanye baramoni chisagu chimbe ejo kiraturutumbe amagima abana nichinga kichiga che obuchengere meyiga yiga kamuri sikagabu mwirende buya nande mwira na guchi school murabagima baiseke musa ko wena mugwata mari abana bamuramuru mugwata marwire mukagera ng'imo ontoro muborera isi igakarire ko baraisi yasikero muntu abanyara ko datire burwire Jerusha boigo nigagendera ko bagakobaburi abanenje kwene kibunango chengera bale asenchira engia nakonyuranga umwako gocha chisukuru chichikonyara ko bachikwigurwa asaba semerie kwehororeria egurube yuo ontadi abana ngwigura bali school so kumukoragira umanya na kimwagure ndagire ngana na ndi mumanya ngiki ga kalimambi ekera na mura shareke otiringi chibese cyaro cyo kwira umwana school igo kuragira kora kuno gwa kawaida enda ne ndagira ne enda teko ndagira ndoma yete tai tukorimera cyo gotenga toisanikira igo rende ekerengo kire gintu kagene ne kerengo eli ni mu prepare abana baitu buya imaita matemo nacha asoke bwangoiga abana baitu ba prepared bagenda school ikiagere chisemi na chichiragere na nyina bali nse kapisa mwana machani yaite buya agenda kwenda iga na chisemi chakanya chancho ile familia yao no muiburi no mweli oye ntogoro nigagendera ko bagagoteba una imirimo ya yakorire nigo yaorokirie ubuya
asibanyara kwa bakomochora koba umurayu kabiri minsi ya Kenya aserumbe y'abawakilishi b'abasubati yenda kurengana munera atebirene cyorokererikiya igihugu kinage siasa yentaliranga nasikunyara koba akogenda sebitambekero binde ye siasa so nanje nabona aba surprised ekarona yani inkatwara umugoko uribuo kweba sanga kai nasaye ndoje gasi yengo nagoyeta gukorera abantu aniekene abantu mbayiroje bande bagetebire igo nambiri naye tu nabetarangiti namba 2 igo yangorogetina I'm capable, I can be able to do na hande kumbe no ko nyabantu nyonde ina gendo bugabana abo baroje nk'umuntu oyo imirimo yaye nabera jegere mukini yake so bakire nimuna mwamboria bugabana mburi kire umuntu boga tebanga mukungu tachyo bugabana nabongo boria naenda sina ikerire bono tiga abantu bamanyenga pressure ribono yaikire senenje nkoye tebanga let it be tiga kebe umukungu will be one of the contenders naenda bali front line ase ubugabana bwa Nyamira lakini ase bono gabana yaite ororo abachumbe aba MCA ntobwateri bagatokorera abantu baitemero for the next 2.5 years iginko reporter getasene cyo wanjete kya Gatembe kurugiga ime county ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp okara Lemono murikito Polycarp okara na roboti rwa senjira yo ikirano kuru ase county ya Nyamira mwancho murigaria tokorena ase county ya Kisii nigo egati ya barai gukwana senseme ya moya kiore yo gutoka ase wodi abo Kimonge bunge abo Machoge burabumba sorero nigo bano barure ogosaba uchiya saba iburi kwane kyabuna nkubarinda bare abana babo chinga gikira cyo mutumo iga umutambe werusa unenchira ya moyo kubatanga na kubarinda baraboti bachi we sonania ase chisabu ekira cyakogera barabo we sonania ase ebinyugwa no gutumeke binyugwa byo tindia yento boyo baru basabo cya saba ko abanyar ko baba kwerenda anda mano nyoro baba bakorana na kisemi cyabo umwako gocha banyar ko babare asenchirengia ali tangoro kubuna Lucas Mabore umwalimunde inde principal school ya Gorunga ke Kongo 2DB secondary school liera likanyenya kala mutagete generation ya itesire completely inubwatera na go protect umuntu ko neli umwane nyasole gosamaru to me inje inkonyole korange na seito ngo ite manyete nanda ende igoro yako yana bantu mbarase bibiri mume nkoro bare go ita bantu lakini nande babesu cyasi nyasaye onyoro umuntu buno yo okoneri abana baito ebirewe ebibibe oyingo itale generation nyora ndituwa bwata bantu bako motebinga yata kire gotoka ini yasago abekere tikimono kubwa komotika ko bamoyo goita abantu abange. What about you mwibuli otari ready ko yiro mwane school amasomo igare free muchumbe mbiyamono injende charge school ya nere charge bada abana barwetu burabuga iga all of them mbanyorete pasali in that school. That is very good. Akarumo kuruji pasali no moyo yomo yomo konya baibuli nandi mwakonye chi school cheito capitation chiaga chikabuya na abale isikono barobarenta abana cheito ga basoma baito tyo basiku mushimiwa tienya saba chingu ikiagara abantu mbari bakona kurama barai na muntu utana kwa murai inkyo koramera barai ikiagara chinga kitobateri baga kibakore mermo enga kiyogoika mtoko abori ngangi bakori okora matalirichi nyora basara barai baito mugambe na barabo mubatebi asuro cha makosali ikina kitutageti iko bali ba mintu bakora mabarai teruya mushimiwa tiasikwe Mheshimiwa Tiasikwe, Mheshimiwa White Bones, tibasikwa sechinga kiechiga. Tukuska bosuma nchumo ligeria mujumbe we bunge ya babasi me county ya Kisii Mheshimiwa Innocent Obiri asachinga kicho kubato ke ujumbe ya yoko baganeria Christmas yakina bigo umwako muyaba menye benseme ya babasi niga kwanire hebitanga biganda tekobekwa anamono bune serikali ye buse serikali ya yoko chakwanekya unachuka negati ya magendro ase ebunge yo mwako gocha niga rurogo sababu chia saba menye benseme yo anamona abaibori kwanekya buna ngotumeka bale chibesa chire chinka so gochengero moyo igabwe sukuku na kwanekya buna abarko bago chiko
kwenera amasomo abase chisukuru ao nonyora ko ngamba bwate chibesa abigo nigaruro gosaba gochiase abasae nane muna aborokyo kurase chinseme cyo kwerenda asogota esone ne chisabu cyo tumeka ibinyugwa byo gotinda chinga kechiga cyo gochengero moyigo yiga wesuko ngoreli bageliga wa gukwani abasi naende na monoko ko basabira Christmas yekia kigwato molembe amuno mwako muyumuya na rugwato molembe tutambukuru mwako nde 2025 mwako yiga no of course kama garang munanga kiende yonsi no wale challenges chiaye lakini guys wasi tindo chose no wate challenges chinene ntobwata ito kororo agenderete na yanda itu akorire na yanda itu pangete tindara ozitwanyoli challenge bunense twatwali challenge ito uchumi ya Kenya telingi ya mono lakini inde president ya tebire ngo yerosiere abo tokwegena ngane nagendera ko yerosia abantu baito babinyikira sense sogotaka otatwara ase maybe ebintu bitali korubuya egarebigana to korubuya ense tekine muna constituency ebintu binene manne kabiza twakorire twarosire bira twamentere birasi ebingo mwako biga ebinde bigendera te ebinde byaherire ase chisukuru cheito cha primary na secondary twamentere birasi saiti 20 byaherire bigo kolegazi nande ebinde mbire twaena na lero kumilesa twa chi contractor chikorosia na bindi byalengo ebikuru twakorire basari ntwanyirude se financial year yiga nali twakinetie basari fund twakaira abana shiringi twanyorete 2000 tukajikira 7 ntwamanya twamana chikuru 10,000 kiro mwana abakwenda university na tertiary institutions iwo ntokanyite chiweze chinde babe patient yake naende toro chu basari icho achikonya abana ko ende school Manjo murigiri asoroboti uruko bwatoka he ujumbe yuko bandiri Christmas ikiago cha saba na inchi babo basi n'umushimiwa Innocent Obiri no tokuira homotumo komoke gase studio akabere tunyoro bosemi bwagetembe tokura na sensemo ya kabere ndochuna kabato kugendera namangi Pagaka ninjo ninjo retembe ninjo darome mangana mati pangina ninjo keko boko kemuntu wale tata ekeriota bwati ngokebekere tangi kitara so mun kerkiao ke keko boko kemuntu wale beka munwa kibwatere mboto bai keko boko kemuntu wale tiga kebeka koboko kebeke munwa njogo no bwatere ndo koboko iga kebeke munwa keko boko kemuntu wale keriota bwati igo tubwati tiona ko kwabeka bintu gitabu igo tutara korera gasi itoko no bora beto bimbigo konya akimugusia tena keko boko kemuntu wale njogo ko koboko njogo na kotabererie bintu bigabwaye kebeke bwatere mboto kintu kubwate korera gasi na giya gokonyire Pagaka ninjo retembe ninjo darome mangana mati pangina ninjo Nachokiona ndo ndicho hicho kinachoendelea. Sonja esigino etabwati chisi scratch anene chinga kichiga chimeliga ye Christmas egoki asogochora satellite ya Zouk tonyorwa gura edecoder ne dish asechishilingi chiri bibire amagana 999 cyuka gusi asechishilingi elwiyemo amagana 999 asi abateja abayiya enyorire umutinyo yomo ubusa yani free premium package iliwego kene signature iyo eri entimuka jima iyo kubwata sagale asiri kulidia mubuko kubwata chishilingi chiminye na 49 nabo ukwenyorera Zouk smart package chishilingi chimisanonemo nabo ukwenyorera
Zouk Smart Plus Package na chishilingi 1999 niko kwenyolera Zouk Classic Package na wigo 1999 asikira umutenyi enyolere Zouk Premium Package. Nyora mange yechigosolie chidocumentary chidrama cha loko chige Swahili. Ni sio mpumbavu kama unavyonifikiria. Na sasa nilipo tayari nikafungwa kabisa nikafia. Series nechi movie newly series na wigo nechi movie chigosoli chabana yani kid shows na tueva enyorere etivi ya unampe ya Mugatembe Television Network ase channel ya number 33 ase chipackage chiga okora kwenyorera Zouk Decoder tara asisa mchiricha Johnson Enterprise Masimba Plaza Building Vosena bugwa kesi migwetra sechi number 0739332468 Gose na bugu tara asisa mchiricha Aleno Electronic asepara ya kisi migori angene vingi ya KCB chinsa mchiricha daraja Gosebwa kesi migwetra se number 0714067223 Mwigo nabo okusanga muntu gwetrust namba chito echuchire 0205200025 gose 0703010000. Zouk, life got better. Epoka yo uomo ya Oluru Superstores iye gutuke milulu chubu songo ige konya ebintu au aseli gulidigo kona ngumuguko mkonya bale ebintu bubwaga chibuna bono amabati kuruwa siche company au emisumari yechingenjo chonsi chichuma chubwaga chichengenjo chonsi chiwaya buna bono binding wires chiwilibaro chisimiti chubwaga kuruwa siche company au egati ebintu binde winge bubwaga chi mwigo mpabwa boards muna chiricha MDF egati ebintu binde ebinge asinsamu y'ebintu by'enyumba mkonya bale chi mattress chechingenjo chonsi nabige chire cheche size au babata chitangi cheche size au mkonya bale boigo ebintu byokulya buna bono amabuta y'echingeni kuruwa seche company au amasi ya mandasi kuruwa seche company au ayayokoruga chichumbi chisukali egati ebintu binde byobotomeki Oluru Superstores igababwa tobo korelyo buya chingatuko bule bintu asetukeye mpwate customer care ebyego segasekera chi customer buya chingaki bakobora ebintu igobego babwate chigali echo chigokora obusumbi busapi chingaki kwagulire ebintu biga uchande onsi ali asorabe igobago toka ime yo muchubusongo ase nyumba ya JM Towers amine duka ya Safaricom ime yo muchukisi asamange bakere simgwetra sechi namba chabo 0111161500 Bose 0111116150 Bose wetra senembele 0111161502 Oluru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Karibu sana naendo mwanchu muriria sensemo ya kabire yekionga chinsa inye tunyara kuba tokwendera kwimanyari agendera kwene kiwabono isiko yorogongo rwagusi na bono togochaka kurwase county ya Tana River hase abara kurwase county yo banyara kuba bagwesoke na korieira yogochia ko koboko emirobere yonsi ya magendero ya serikali ya Kenya Kwanza insi yobora ibwa ya muraibu ensi ya Kenya Oboske William Ruto bakorogoma no senator bwe county yo Mheshimiwa Danston Mungatana niko bono batebire okubwatira nokuya hegati ya bara kurwase chinsemo chonsi na boigo abananchi na kila chekwaneke obomo na magendero ase chinsemo chonsi. Sisi tumeamua kama viongozi wa Tana River ya kwamba tutashikana na Mheshimiwa Dr. William Samoei Ruto. Na nyinyi watu wa Bura, watu wa Gariseni, watu wa Galole, tunataka sote tutembee safari moja. Tutembee hapo kwa president, tukubaliane.
hapo kwa president tukubaliane sote tuseme kwamba rais ni Dr. William Samoei Ruto. Ni wangapi wanasema ni Ruto? Hebu tuseme rais ni Ruto. Nikisema Ruto mnasema hoye. Ruto hoye! Ruto hoye! Ruto hoye! Hata yeye amesikia. Kwa hivyo hii watu wa Tana River tuungane, tulete serikali mzuri. Sina hiyo mwanzo. Serikali ya kuleta watu wote pamoja, serikali ya kujali wananchi wa Tana River. Sina hiyo. Mimi nimechagua kwa tikiti ya Azimio. Lakini leo Joho ako wapi? Ako wapi? Serikali. Kenya mzima iko kwa serikali. Kwa hivyo nani ako na uwezo wa kugoa nje serikali? Lakini sisi kwa sababu hata bila kumpatia kura yake wengine wetu, Mheshimiwa Rais ametushika mkono, anatusikiza, anatusaidia, na kama kuna shida ako na sisi kila wakati. Kwa hivyo hii dukuduku ya kusema maneno mengine ya porojo na nini ya wanasiasa wengine, kuna wanasiasa tangu jadi suna yao na ibada yao ni kuanguka. Hatutaki mambo ya kupotea. Tukuska usio mwanchumu rigaria maega yumuna chivi na iga Kenya omonene Mheshimiwa Chief Justice Martha Koome kunyara koba gago checheri wanegati ya aba wakili kubwatikana no kuikirania okona chivi na ogukoro kobe nabo igo obukurume bagante kwanikyo aseke gambe ruchinkwana korengana nabo wakili abo nibo bonegati ya aba wakili bande banyara koba bagwesoke na kwegera ebigambero haiga Kenya bakorogwa muno wakili Danstan Umari nigo bono batebire ebigambero nigo bigenda guikirania emiroberi yabo asenchiriringia nabo igo Mheshimiwa Martha Koome nabwenta kwegwa amaskani ane bagaria yogo chiakone kya bunango ikirania re okona chakurukuya kerae okona chakurukuya nabo igo keraga ntekora egati abana chibande bina guikirania boyane gochia saba Kenya bonsi. That nobody in the judiciary or none of the advocates like me and Shadrach will enter into the arena of abuses. Harvey can continue abusing people. Harvey can continue abusing judges. Harvey can continue abusing judicial officers. We are seeking to get instructions to make a formal complaint to the DCI over the conduct of Harvey on judicial officers. The reason why judiciary is independent and is above reproach is to ensure that citizens have trust in their judiciary. Harvey is inciting the public so that we go to 2007 time where people will have no confidence in the judiciary. This is similar like economic sabotage, but this is now a sabotage that I've coined that it is a sabotage to spoil the total face of judiciary. If anybody has a complaint against the JC or judges and magistrates, there are procedures to be followed. Let Harvey and team not use mob lynching to achieve what they are funded. They have been funded heavily. We shall defend the judiciary because that is the cornerstone of the independence of this country. Mwanchumurigaria chidageka mirongo itatu na isatu chia butukirigoro yichinsa inye chia bona butuko ngwakirambia mona sogo sangana into asekionga chinsa inya senchira yobo ikarano abegombia mona bali bonsi batu bwatere kurwa sensemo yemitandao tokotebambia mona Wilson Makori kurwa sensemo ya kabere mona wimanyirira na ronkonya kwene kyango ikarana senchiriringia abego DJ Atsan oyone kyabuna amarigine chibicha kurwa studio ya kabere ngochara senchiriringia nchini konkoro kwa Clinton Ondigi tuare marwa bengia abego gendra kwego kenemero beria gendrete ya kisi ya Gitembe TV. Omusike omusele tomochore Gloria Oruba yakubaganiria Christmas kiyano mwako muyabwirisyo na nigakubanyiribuna umwako guca nagendere gukora emiruli yaye iyo agendere ko bagakuba konya abantu omusike